Shalom, selama hari Minggu madihita saluna. Amanginang oma para minggota na parpudi di tahun 2020 tulon. Tamado hitama dok tu debata merhiti asini rohana. Alani angkit ma di tahun 2024 naneng roh. Totong di leo tuhat tadi hita pason. Jala di leo gogo di hita. Totong boy hita hipas lau memuji guarni tuhat tanda badi. Alani ada orang sota mulai perminggota martang yang naho mahita. Amin. Tapuji matuhata marhitede nomor sia sada sahat tutulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sa da panodang na bulon, bisar do sa da panodang di aka na mangingani tano na nilingguman ni hamatean. Marongomad do bangso rosyan lomona di ari parporangamu marapawayan habadiaon songon nabur sian apuan ni ados torang ro
dotu paranganmu akka nauposo. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, alea manami, ama di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem, saya pinuji maguarmu na badiai, alaw naong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami sian haholomon, tuhati huron jala di padum ho do hami, naholang hian sian ho, gabe saormu sedot ho, gok hangalas ni roha do hami ala ni saya jalo mahamal leton ni roha nami, naong tinopotmu marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Merede mahita. Patik ni debata de mingguta sadarion ima patik na perjulu sahatu patik na pasapuluhon. Patik perjulu ahu do Jehovah debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu bahenommo debatam. Patik paduahon dan jadi ganaonmu jalan jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di badua tongaon rodi na di bagasan aek na di toro ni tano yang gotung gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dan jadi dohonon goarni debata yang go soture dalana ay hona humna dosugut akan namar sineang di goarna. Patik pangpaton ingot hamuma pabadiaon hari minggui di naonom ari maulahamu nasa siulomu alai anggo ari papituhoni ari paredera ni Jehovah de tabatamdoi dan jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam ay di naonomari do di topa debata langit dohot tanoon dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di benahido bahed di na di pasu-pasu debata Jehovah ari pareda dan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangaw pemudo na torasmu asa mertua ho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon unak ko mamunong patik papituhon unak ko mangalakup patik paulahon unak ko manakko patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata nasututu maralohon donga mojolma patik pasapuluhon dang jadi halengan ni roham bagas ni dongammu dang jadi halengan ni roham dongan saripe ni dongammu
manang naposona bawa, manang naposona boro-boro, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammo. Buhado padok ni debata taringo tupatik na sapului, odo. Ahu do jauh ba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parrimas, siluluhod dosa ni amana tu pinoparra, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na sogoroha diahu, alai asido rohaku di akan na ribu-ribu, akan na marholong ni roha diahu, naso mangalausi patiki. Imasahana atong rak mangidogogo mahita tu debata Allah mangulau na obar tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na obar tu patik ni. Amin. Merede mahita. Tato poti ma dosa tanagudangi tua dopan di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hami dah hamatian ni perdosa. Mulak manian perjahati itu madiko dalanna. Asa mengulu ibana ido pangido ni roham. Alani ubah di pangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sudidu sanami asa mengulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugoi mahami asa mergogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songono hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak mahotuau ayaw do si paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Merede mehta.
Epistel di minggu ta sadarion ima surat ni Apostel Paulus madapoton huria Efesus bidusada ayat 3:1. Efesus bidusada ayat 3:1 marsikap soring mahita majaha pinuji madebata aman itu hatta Yesus Kristus nau pasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohiado hita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Ido sahana mertua doa kana tu mangion hatani debata jala naupiopsa. Amin. Marede mehita. Hati dakon maha porsiao tai sangon nani hati dakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natubao na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natua tuban watoru dung ditanam namulak mangolu di ari patuluhon namanai tu surgo lau hundu tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dusani disima ibana pamulak sogut tutanaon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsia ditodi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dihasisandi dosa doho dihatai namadok mula mangulu dosogo daging ni halak naung mate doho dihangaluan nasora suda. Amin. Tabi gima ede puji-pujian sian ina lansia diuduti ma ina Kamis.
Tapi gima titing nama sadi huriata nasa mingguan. Shalom dihita amanginang song-songoni na po sa bulong do trena. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapay tihut ma tikting nama ragam di Minggu 31 Desember 2020. Naparjolo guarane Minggu. Guarane Minggu tas sadarion ima Minggu dung Natal. Topik Minggu Jehovah do partogi jalamual ni olop-olop napa duahon kelompok kortu hari Senin 1 Januari 2024 pukul 10 WIB gabungan Ina gabungan Ama Rena kelompok kortu hari Minggu tanggal 7 Januari 2024 pitu tolu puluh WIB Ina Esther Ina Kamis Ama Salom NHKBP pukul 10 WIB Ina Hana Ina Deborah Ama Jericho Ama Huria pukul 10 pitu WIB remaja Nabatoluhon amplop Natal di Minggu sadarion patupaut tado papungu pelean amplop Natal dohot pelean na paduahon opat kebaktian Minggu 31 Desember 2020 di hari Minggu sadarion di patu pado kebaktian Minggu 2 sesi masuk pukul 7.30 WIB dohot pukul 10 WIB 5. Parpunguan Budari ujung tahun di hari Minggu tanggal 31 Desember patupaun ni huriata do parpunguan Botari di patupa 2 sesi pukul 10 WIB dohot pukul 10 sia WIB na paonopon pukul 00 di hari Minggu tanggal 21 Desember pukul 00 WIB tapatu pama kebaktian di Bagas Taganup tapake ma acara naong pinatupan ni huriata napapituhon kebaktian tau baru di hari Senin tanggal 1 Januari 2024 patupaun ni huriata do parmingguan tau baru sada sesi masuk pukul 10 WIB napawaluhon ruas napida mulai Minggu tas sadarion nungapida huria ima keluarga Didi Putra matodang borusi matupang dot sadayanakon nasida pida tu HKBP Parit Sinobar Resort Sio Horbo Kecamatan Barus sia ruas na moding nunga marujungulu sahalak ruas ni huriata ima Jar Wilis Hutapea tubuh 4 Juni 1963 moding 24 Desember 2020 tutup usia ono 10 tahun ono bulan nah hina baluhon ni inang boru tapu bolon sian sektor Sion tatangyakon ma anggiat tumibu tarapul rohani keluarga nati ninggal honna 10 pelean bulanan dohot iuran diakonia sosial maulia tema di pasat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakonia sosial 1 bulan Desember 2020 tuakan naso pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton ganupulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe 10 sada torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 24 Desember 2020 1850 sada halak 12
ruasna marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 42 halak, ulang tahun pernikahan 45 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 25 saha tutulu pulusara Desember 2020. Hatani debata napasikopon lasni roha muna tarasura di pesalmen 20 ayat 5. Sai dilehon ma tuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Nomor 10 pilihan iuran diakonia sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakonia sosial huria di bagasan mingguon 5 kakak gudangna Rp1.400.000. 14 pilihan bulanan strip tahunan. Toropna pasahaton pilihan bulanan tahunan di bagasan mingguon 4 kakak gudangna Rp1.000. 15 tok-tok ripe pembangunan. Jemaat yang memberikan tok-tok ripe untuk pembangunan minggu ini 1 kakak sebanyak Rp150.000. 16 keuangan huria. Huria 35.836.225 rupiah. Pembangunan 20.621.100 rupiah. Sentralisasi stri pusat 27.271.875 rupiah. Jumlah 67.730.000 rupiah. Molo adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padengkat tosa songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatam ma piliani bayan sangap di kuarna. Marede mehita laos tapasa mapiliata sada ado sadabi. Hallelujah,
Dameni di batana sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita salutna amanami do inanami do sudita he aka remaja do napo sebulung nang widahami dana sekolah minggu narapita di bagasan permingguata di sedarion di nalopa ujukon di permingguon di tahun 2020 omana parpudi alani di bagasan lasmiro hama kita menjakon hatan itu hata naneng bigiota di bagasan tikion sian Jeremia bidutul plusada hujah hama sian ayat pitu rodi ayat sia songono madu di sini ay songono do hata di jahuba marhisani roha mahamu marsurak-surak mida si Jakob jala marupul mahamu mida ihutani aka bangso perbegu paiyar hamuma suaramuna memuji-muji jala dok kamuma sai palua ma ali Jakoba bangsom pasi-pasi ni Israel mida ma ikon ahu manugihon nasida sian tano natukan utara jala ahu papungon nasida sian aka ujung ni tanoon rap dohot aka nama pitung dohot napapang nagabe-gabean dohot pangitu di tonga-tonga ni nasida tungluhutan na bolondo nasida aka na mulaki tuson rodo nasida tutu huhun tumatangis dohot mahuraja ahu mamanugion nasida tuaka batang air di dalam nahornop dan tagamon tarsuladit nasida disi ay ahu gabe ama di Israel jala Efraim gabe anak buah bajuku ima saatna dihita salhutnah nahina holongan na patut lu hita madok moliate jala pasato puji-puji tu debata di bagasan minggu ta sedarion apalah takas tol hasita di ujung di tahun 2020 nataha holongion jala laos ido nang buah-buah nang di bagasan hatan itu hatta ditiki panurirang Jeremia pasahatton ima sada hata pangapulion mana hata tugu-tugu tu tonga-tonga ni bangso ni debata ujui babua ikon di bagasan lasniro hamana sida laho maka porsiai mangihuton debata jala odo sasitong na di hita salhutna amanami do inanami nang hita napungon sada ciri khas di tonga-tonga ni nguluta hal na porsiai ikon marlas ni roha hita dina laho mendalani nguluta lumobil hita di nalom mangujungi di salhut aka ulot tayate jadi gudang do jolma di tonga-tonga ni ngoluna atik pe sabutulna gudang do aka parsorion do parukilo ni ngoluon alai dang mampu do ibana di nalaho paujukon manang di nalaho marlas ni roha manang ahape nama asa di ngoluna alania hadi alana say sipata do adung di bagasan ngolutai saya namar hurang saya na hurang nabi naini tuhatta di hita dos songok kita sama hita akana namar ale-ale namar dongan na berkeluarga pasti dengan las ni roha molo saya dong lo pengharapan di ngoluta saya na ikon na digohi na di bagasa rohaiyati saya na hurang mah di hurang ai sipata pe kadang-kadang di ngoluton nunga takas digohi do sude aka di parali ngoluta saya tadok do ada nah hurang do pe dilala otik nain namanian indah tong songona martiga-tiga kan malu manuar situ oron ngapas bernian timbangan nai manang na 2 kilo hurang do pe tabai ma enak ai do kan abe dang pikir hita na nama nabai ai buado tahe abe tebe-tebe naina ima na pangomuan na iya deh kan tasong ini menunguluan nate saya nama kurang nah di bagasan ayat
terpukul dibuat dong ngoluta. Orang yang percaya, orang yang selalu merasakan Tuhan selalu menyertai dalam hidupnya, dia harus bersuka cita. Sekalipun kadang-kadang ada kekurangan, otik-otik di ngulunang nanti. Aku yakin di tengah-tengah di ngulut tahun, mau kita meruji-ruji atau kita merenungkan perjalanan kita mulai 1 Januari tahun 2023 sampai sekarang 31 Desember. Termasuk tahun lama naguk ate. Aka kegiatan guk lo aka ragam siudaun baik di tengah-tengah ni gereja di Huriatta termasuk nang di tengah-tengah ni ulata siganupari ate. Alisia halasonoto di bagasani dan secara humisiki molo saya tabereng do las niroha secara humising. Kalau kita hanya melihat dari segi materi, keuntungan materi, pasti kita tidak akan merasa puas. Molo dilo dotong badapot nami mas ngonon gudang na pangomoani. Ale molo tabereng do akahalakan gumodang nada potan siak kita pasti makurang ini bagasa nguluta. Itu sebabnya dikatakan hidup ini tidak pernah ada yang puas. Hidup ini tidak pernah merasakan ada yang cukup kadang-kadang. Tetapi apa yang membuat kita merasakan cukup adalah kita mengakui apa yang diberikan Allah. Nasa napi nasa ni debata di ngulut tahun ido nani atur honi debata di ngulut tahun. Pasti kita akan merasakan rasa syukur. Imajo nani atur Tuhani. Ali dibalik ni ngoluni hita na porsea molo di bagasin adong sada pakilun mangulung. Tuhan pasti tahun depan 2024 memberikan yang terbaik. Porsea do hita di sita yang manginang. Ya itu. Kita harus optimis, kita harus besar hati kita bahwa Allah itu tidak pernah meninggalkan kita, seperti Allah selalu memberkati bangsa-bangsa dahulu seperti yang disaksikan dalam Alkitab. Nah odoi mabenita lasni roha. Di suatu ngadong di ngolut tahun di nama ngunjungi mingguon tahunon. Saya tapai ingot-ingot ate. Enaudo sada sahid di hita. Kita tidak mampu menghilangkan masa lalu kita. Walaupun itu perlu masa lalu. Perlu do tak ingat masa lalu. Perlu do. Tetapi kalau kita pakai untuk sebagai evaluasi untuk memperbaiki pada masa depan. Ale unang dipakai masa lalu itu untuk menjadi sesuatu dasar dalam hidup kita ngulut tahun gabe adong sesuatu hagalion di nguluta laho saya mamer kita tuh dopak apalagi di dopak hagalion ni ate. Lebih bagus apa yang tidak baik kita tinggalkan, apa yang tidak yang berkenan kepada Tuhan mari kita tinggalkan tahun 2023 ini. Kita memasuki harus dengan sukacita tahun 2024. Ido didok parpres sama ini didok. Di dalam sukacita di dalam Tuhan, disitulah akan tumbuh kekuatan. Tetapi kalau kita memasuki sesuatu hal dengan tidak sukacita tetapi selalu kita melihat kekecewaan di dalam kehidupan yang lalu, pasti kita tidak akan sukacita. Saya tadok do gabi mabiar kita menghadapi tu keberadaan tu arinaro. Ordona dia tahun. Ido didok dia di beta-betai do hita dia ya tom. Pangiar hamuma suara muda mamuji-muji. Jaladok kamuma saipalua ma ali jahuba bangsu. Lebih bagus didok kita selalu memanggil nama Tuhan yang pertama. Memanggil nama Tuhan. Kita tidak mau memanggil yaitu memori kita yang sebenarnya tidak berguna dalam hidup kita. Lebih bagus kita tinggalkan. Kita panggil. Panggil hamuma suaramuna. Baru napa dua dong. Adung dosa ada janji ni dia bata di bagasan ayat di dok. Ahu papungon nasida sian aka ujung ni tanoon. Artinya Allah bertindak. Porsea maita.
Allah itu selalu bekerja dalam hidup kita. Mangula do debata satu tikion nate. Jalan mangula do ibana tu bagasan partikian naro. Pasti mangula. Nah hidung beni kita molosongoni do HP debata. Kalau demikian Allah bertindak dalam kehidupan kita, mari kita bersuka cita. Tidak ada alasan kita untuk bersungut-sungut atau merasakan ada sesuatu yang kurang. Memang molo saya nahurangon nasi adong do yate. Udah itu kan nama nguluon hita. Apalagi na di bagasan cita-cita pangiduan. Anggo di bagasa tahun nonian sakapiado songonon ngulu niba. Naik mapangkat niba. Molo tahun nonian bunya tabamanian sinadongan niba. Tahun nonian tabamanian akan nama kaholongi di bagas namion. Tapi ingatlah, percayalah, Tuhan itu tidak akan lupa akan apa yang kita minta kepada Dia. Amin. Tuhan pasti jawab. Tahun ini mungkin Dia tidak jawab, tahun depan Tuhan akan berbuat untuk kita semua. Amin. Alani tapangiar ma. Ade. Alaniah imana di bagasan topik di bagasan minggu sedarian di nata ujungi di minggu sedarion di tahunon di dok di bagasani Jehovah do partogi jalamual ni ulupul. Tuhan pemimpin dan sumber penghiburan dalam hidup orang-orang yang percaya. Karena ini lasma rohata di bagasan tikion unang makurangi rohata atipe songona longate nama naro tu permingguanon mungkin nong mula be mungkin nate tuaka keluarga marayahun atau baru dia manang adong do pemikiran unang pala 2 hari rotu gereja anu mah budari unang apa 2 hari marsasak 2 hari tu salon 2 hari ba lau martukar baju pakai sonari pakai nanon paboros suninna. Tapi sebetulnya tidak ada bagi Tuhan untuk menghadap Tuhan. Molo kita memuji Tuhan, mangiu Tuhan dengan istilah songoniate. Semakin sering kita bertemu dengan Tuhan, semakin kita memuji nama Tuhan, semakin kita selalu mendengarkan firman Tuhan, semakin banyak berkat yang akan datang bagi kita semua. Amin. Jadi akan api supasun itu hatta duyati martua mak dang naso na martua kana so margari sonna holan sehari aro martua do tongnian ala utua mak di rohatta te nada pota sedarion berarti gok do rohatta mangulupon nate paujuk konon ale unang ma adong musa di son ayang gua awa mang sali on olam jam 10 godo anggo bodari daong pature kobang layang do hami ido lau manukar taplak meja do hordet do asa sugut to baru aerok do hula-hulai kirano sugut nah dong do songi ala nga balajan non na tuari mangalopa mabudari atar songoni do iya te si patahita akala seni roha saya unang mas songoni ate etor di lopahia maduk saya mula gari jauh terlopahia do ate kan ale rumah hita non tak ujungi ade bornginon do dengkan las ni roha ido di terupukon pangiar hamuma puji-pujian itu Tuhan tak gohi mak tak ujungi tahun 2020 do dengkan ate jalauman do ido halak na marsi tutu jalan atok tong ibana paujukon di bagasan gok ni rohana imadi pandonganyo ni debata di bagasan nguluna atong tapangiar masuarata tok tong tu debata jala posma rohata tutu hatta ibana do nagabi partugi jala ibana ma mual ni pangapulion do pasu-pasu di hita pasu-pasuon na do hita muse lobi siya natapangidoi di akapartikian naroon. Amin. Martangyang hita ali Tuhan di batah moliati gudang sobaon rohanami go las ni roha dohami ali Tuhan di tikion dinalahu mangadup tuho maka muliati hon di saluhut pandongani om pangiring-iring om do di pasu-pasumi di bagasang ulunami
alani Tuhan buanon nami di bagasan lasni roha perpungan nami di permingguan nami son asa di pasu-pasu hodo hami lo sido li Tuhan dang lupa hami nang dinalom romu se hameli Tuhan dina martangiang kami pasahaton diri nami beli Tuhan ima dinalaho baujukon taunon di pertangian perpungan budari anon di gari jaun saya pasu-pasu mayali Tuhan asa gabi pasu-pasu hami jala terpasu-pasu hami lo mengulahon memasuki di tahun baru naneng masuhon nami di apalah marsugut Tuhan di bata tang pahami mabuan nali Tuhan di bagasan tikan sude akapaku basyuni huriam nah naing toktong mardalang di Tuhan di tahun 2024 pos dorohan nami Tuhan pasu-pasu omudui jala leonom wali Tuhan gogo di hami lau mengulahon di saluhut nai lo sido buanu nami secara khusus ali Tuhan nang diakaruas ni huriam naung pida tu huria na diluat di Bona Pasugit ima di keluarga di putra matodang boru si matupang dot sada dadanak nasida pasu-pasu mana sida li Tuhan gabiruas na mangulu di huria na di na terdaftar di bagasan huriai jala dang lupa hamil Tuhan membuat ton nang di keluarga nah di bagasan abot ni roha alani pangalap mulai Tuhan sada ama ima jar lewis hutapea nah ina baluhon inang buru tapu bolon lo sido le Tuhan asi maroham apu lima sudah keluarga nanti tinggalkan doa nakon na Tuhan asabuya li Tuhan margugu nasida laho mengadupi jala mangula dia ka ulon nasida tu pakasan partikian naruon dia akan ulang tahun kelahiran dohon na pernikahan lama masu-masu maho wali Tuhan di sude aka ari-ari nasida asa toktong di pasu-pasu hodo di hai pason doh dia ka pangulon nasida di siganu parii Tuhan di bata pasu-pasu mang nang sudi aka sidabu-dabuan do aka pilihan ali Tuhan tu tonga-tonga ni huriam saya pasu-pasu mali Tuhan sudi aka ruas ni huriami asa toktong gok ima di aka pasu-pasu mi di tonga-tonga ni ngulu sikenu pari marhiti aka pacarian nasida sai pasu-pasu mali Tuhan salukna asa buya li Tuhan terbaik nasida lamar taba-taba dinalaho pasahaton ali Tuhan aka pilihan nasida laho pakubasion di tonga-tonga ni huriam kasongonya li Tuhan di aka ruas ni huriam nah di bagasan tikion ra nunga gudang nah dinalaho marhuta seda ala nilas ni roha di tobaru do Natal saya pasu-pasu mana sida pada usian parmaran di darat di laut do di udara jalalam pasaur mali Tuhan dame sianto dimnya li Tuhan di tonga-tonga ni parsauran nasidai nang dinalo mulak pe nasida muse sai horasima di pardalanan dausian aka parmalan tong Tuhan hamina pungu dison masih gudang do si pangiduan nami Tuhan akan di bagasan akan ngulun nami Tuhan pos dorohan nami Tuhan songon hatamina mendung toktong do hodo nagabe haposan nami ikolas dorohan nami ali Tuhan toktong di lomang hitoko do maka porseiho akan namar said nagali pamatang na pamalu mali Tuhan marhiti asini roham marhiti mudar mali Tuhan asa bui tarbain di bagasan hai pason hamis salukutna dia kapangiduan nami Tuhan nah so harus sahat do pemukira nah di bagasan tahun ali Tuhan papos maruhan nami nang di tahun 2024 ton naroon ali Tuhan sida poton nami leonom muma akana hina si holan ni rohanami Tuhan di ngulun nami baik di keluarga baik yanakon nami akaburu nami asabuya li Tuhan dapotan akapasu-pasu nasiap mau liati madi holi Tuhan satu tangamu mah pangiduan tangiang nami mengasam Yesus Kristus mar tangiang kami tuho amin
Di nama rede kita siar nomor 707 laos tapasat ma pilihan apa duahon dohon amplop. Ayat togu todu taede homa jong mahita sarta. Tatangnya kemah pilihan nata pasahat di bagasan tikion martangi yang mahita. Ali di batama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhud. Silon dihon nading gadot nasa ulibasa na maliutus. Pasatami masih nelohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo magabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasyak kami pilihan non pati bulon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam lo di porti bion. Buhay marohan ami marhiti-hiti tordim. Asal mutadah hami godang sinuluhon mi tu hami. Asal girgiri mandok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
kami na di bana gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu, say saud malomoni roham di bana tongaun songon na di bana gijang. Lehom matu kami sadari on hangulua siapari. Se sama dosa nami songon panesan kami di dosa di dongan mardosa tu kami. Una kami tu gentu pangujunan balua mahami sian pangagung. Mahamu di bagasan damai, jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di soldakon Tuhan de batamo buhinna tuho jala azima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batamo buhinna tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Buat kita salut nah ditiki kita mulakan non nang lupa kita mangisi pangurupiota tu bencana alam nah di Simangulape Bakara ima poti parasian nah di Toruate.